Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv linformasion an kreol. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth reiter so langazman aski lord ek lape regne lor lansam Larepiblik Moris. Sef gouvernman dir osi ki li pou veye aski pena okenn konpromi pou bann dimoun ki met an peril larmoni sosial. Landscope Mauritius Limited finn ofisielman lanse azordi, sa pou permet 15 000 lanplwa. Premie Minis ti linvite doner. Ombudsperson for Children inn prezant so rapor. Nou pou dir ou tou seki inportan ladan azordi. Ek azordi osi, finn ena enn vintenn pei Losean Indien ki'nn evalie zot plan daksion an ka dirzans tsunami dan kad Indian Ocean Wave 2023. Nou pou amenn ou dan bann plas kot sa finn fer. Ek azordi aswar, a swiv lor MBC apre linformasion 19h30, Focus, nou pou amenn ou koz lor bann de larou ek dan kanpagn nasional ki finn lanse pou ki tou dimoun rant lakaz safe. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth reiter so langazman aski lord ek lape regn lor lansam Larepiblik Moris. Li dir ki bann insidan samdi dernie pena plas dan nou nasion arkansiel. Deklarasion ki li'nn fer Côte d'Or, kot li ti pe partisip lansman Technopole Landscope Mauritius, kondanan osi tou form violans atraver lemond. Sef gouvernman dir osi ki li pou veye aski pena okenn konpromi pou bann dimoun ki met an peril larmoni sosial. Je profite d'ailleurs de cette occasion pour réitérer mon engagement et ma détermination pour veiller à ce que l'ordre et la paix règnent sur l'ensemble de notre République. Nous avons malheureusement été témoins ce week-end d'actes fortement répréhensibles et qui n'ont pas leur place au sein de notre nation arc-en-ciel. Mon gouvernement condamne d'ailleurs de façon véhémente toute forme de violence à travers le monde. Vous pouvez compter sur moi, je veillerai à ce qu'il n'y ait aucun compromis pour ceux qui mettent en péril notre harmonie sociale. Kat nouvo sispe inn konparet devan lazistis swit a linsidan ki'nn arive dan Sitadel samdi dernie, damaging property by ban ek unlawful assembly, sarz ki'nn mete lor zot ek zot inn res an detansion. Zot mosion pou zot remiz an liberte kondisionel pou debat lindi. Zot sispekte fer parti enn group individi ki'nn fer eripsion pandan konser organize par Hotel Attitude an kolaborasion avek La Isla Social Club pou selebre zot 15em aniverser. Apre ki nef sispe finn deza pas lakour distrik Port-Louis, swivan insidan ki ti ariv dan Sitadel wikenn dernie, kat lezot sispe finn pas lakour azordi. Mujahideen Roumatali, Yaïs Damri, Shakil Chumka ek Nasser Notou, zot pe reponn pou de sarz provizwar, damaging property by ban ek unlawful assembly. Zot finn retourn dan prizon ek se lindi prosin ki pou debat lor zot mosion remiz an liberte kondisionel. Konsernan de lapolis ki ti arete, konstab Ajmal Badiol depi SMF ek konstab Moaz Basgit depi stasion Lalmati, zot finn otorize pou ale apre ki zot inn fourni zot alibi. Antou, 18 dimoun finn arete dan sa kes la, lapolis pe rod bann lezot sispe. Landscope Mauritius Limited finn lanse ofisielman zordi, devlope lor plis ki 143 ektar. Sa devlopman irbin la pou fer gagn enn investisman 25 milion roupi ek pou kontribie a kreasion 15 000 anplwa. Sa lansman la koinsid avek 7em aniverser de sa konpagni la. Invite doner de sa lansman la, le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki Moris anrezistre enn os dan bann investisman direk etranze ki elve a 13,5 miliar roupi pou sis premie mwa sa lane la. Li fer parti Côte d'Or Smart City e li kouver enn siperfisi ki apepre latay Sibersite Ebene. Côte d'Or Technopole, li pe anbisionn pou vinn nouvo pol ekonomik dan larezion. Plizier batiman deza an konstriksion avek enn premie operater, Ava Technopark, ki pou demar so bann aktivite an novam. Sa lansman la, li koinsid avek 7em laniverser Landscope Mauritius Limited. Deza 80% park la inn fini rezerve. Bann operater vinn depi bann sekter varye, kouma medsinn high-tech, teknolozi alimanter, resers ek devlopman. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki bann investisman direk etranze, parey kouma bann investisman sekter prive, an os dan Moris. Our country is already experiencing a surge in foreign direct investment, with an impressive 13.5 billion rupees registered in the first 6 months of 2023 alone, as compared to 10 billion rupees last year. Our private sector investment is expected to grow from 90 billion rupees in 2022 to 109 billion rupees in 2023. I am furthermore pleased to announce that our economic growth rate is projected to be above 7% this year, a robust growth which is to be attributed to government's prudent economic policies, our commitment to fostering a favorable business environment, and the resilience of our private sector. Landscope Mauritius Limited pe travay lor plizier lezot proze, parmi ena Côte d'Or Education and Health Hub, enn akademi Design and Innovation ek osi enn akademi pou bann fors disipliner. Dernie zour Navratri azordi, le Vijaya Dashmi finn selebre yer par bann Indou atraver lepei. Venerasion an omaz a ladees Durga, bann ekip de la MBC o Kovil, Chebel, o Ramayana Center ek a Mahebourg Waterfront kot zot ti la pou sezi sa bann moman la. E pou mark bann selebrasion de Navratri, lartis Devaraj Mootoosamy finn konpoz enn san spiritiel kot li glorifie bann aspe de ladees an alian Durga, fors ek enerzi, Lakshmi, laprosperite, e Saraswati, lakonesans ek lasazes, enn san ki apel Sharanam Eshwari. Mo les ou ekoute. जय सुगन्धिनी त्रिपुरसुन्दरी, जय महेश्वरी, जय जनप्रिये। जय सुगन्धिनी त्रिपुरसुन्दरी, जय महेश्वरी, जय जनप्रिये। जय सुनाधिनी जगत्पराम्बिके, जय सुनाधिनी जगत्पराम्बिके। महिषमर्दिनी देवीमाश्रये, महिषमर्दिनी देवीमाश्रये। शरणमीश्वरी देवी शरणमीश्वरी, शरणमीश्वरी देवी शरणमीश्वरी। शरणमीश्वरी देवी शरणमीश्वरी, शरणमीश्वरी देवी शरणमीश्वरी। आदिपराशक्ति अम्ब बालिके, हरिमनोहरी हारभूषणी। आदिपराशक्ति अम्ब बालिके, हरिमनोहरी हारभूषणी। अयि सुभाषिणी आदिनायकी, अयि सुभाषिणी Mahalakshmi देवीमाश्रये। शरणमीश्वरी देवी शरणमीश्वरी। शरणमीश्वरी देवी शरणमीश्वरी। शरणमीश्वरी देवी शरणमीश्वरी। शरणमीश्वरी देवी शरणमीश्वरी। Kriz klimatik, li enn menas potansiel a drwa bann zanfan dan Repiblik Moris. So bann konsekans inn fer mansion dan nouvo rapor Ombudsperson for Children ki'nn lanse azordi. Selon Rita Venkataswamy, li inportan ki bann organizasion piblik ek prive travay ansam pou amelior kalite de vi bann dimoun vilnerab, notaman bann zanfan ki soufer enn andikap. Deregleman klimatik, li enn menas reel pou lapopilasion an zeneral, me li ena enn linpak ankor pli inportan lor drwa de bann zanfan morisien, seki indik dan rapor 2022-2023 de l'Ombudsperson for Children. Selon Rita Venkataswamy, bann organism gouvernmantal e prive bizin kolabore etrwatman pou fer respekte bann drwa de bann zanfan morisien fas o defi di sanzman klimatik. Dan lemond antie, nou koz lakriz klimatik e Moris n'est pas épargné, mem ki nou enn peti eta insiler avek enn feb emision de gaz à effet de serre, e nou ena bann indikater de sa sanzman klimatik la. Nou ena le resofman, nou ena lamer pe monte, nou ena bann presipitasion enn kout vini koumsa, dimoun gagn so, donk li afekte zanfan. Zordi, le rapor de l'Ombudsperson vinn atir latansion tou bann dimoun ki travay avek zanfan, zot bizin konpran ki ete climate change e linportans fer zanfan kontan lanvironnman ek protez lanvironnman. Bann zanfan ki pe soufer d'enn andikap, zot ankor pli a risk lor de bann evennman klimatik kouma bann pli toransiel. Sertennman, nou pe koz sanzman klimatik de nos jours. Le sanzman klimatik, li afekte tou nou bann lekol. E la, nou trouve defwa, nou bizin ferm bann lekol tre to. Donk, si ena bann gran pli, si nou ena bann move tan, e sa linpak la, li afekte nou bann zelev. Souvan, zot paran bizin pran konze pou res avek zot. Donk, tousala, li ena enn linpak. Enn de bann rekomandasion de rapor de l'Ombudsperson for Children, li pou sansibiliz bann zanfan morisien lor bann koz anvironnmantal kan zot ankor tipti, ek sa pou devlop zot konsians ekolozik. Dan enn deklarasion dan Lasanble Nasional azordi, Minis Egalite de Zanr ek di Bien-être de la Famille finn explike bann mezir destine a rehos ek normaliz lakalite bann servis ofer par bann kres. Bien kone ki 11 kres finn sanksione parski zot pe oper o nwar. Bann manm Voice of Hindu ti fas a lapres azordi, plizier size daktialite aborde, enn laksan partikilie lor zot program di 2 novanm, kot zot pe komemor larive bann travayer angaze dan Moris, enn depo zerb egalman previ pou mark levennman. Program kiltirel ki pou organize par Voice of Hindu le 2 novanm prosin, dan kad arive bann travayer angaze dan Moris, pou fer dan Trianon, enn desizion ki finn pran apre enn reynion avek komiser lapolis. La, nou bizin felisit le komiser kanmem, li kanmem vit, li finn donn nou enn randevou e li finn donn nou so explikasion. Nou remersie li e nou, nou abay. Ou kone, lapolis se enn lotorite pou lasekirite. Felisit li pou pozision ki finn pran. Dapre listwar, dapre tou nou bann verifikasion, nou swiv sa bien, sa bato angazis la, ti ena tou kominote ladan. Bon, ti ena enn bon parti ki vini de Lind, hein, ou ti ena Sinwa, ou ti ena Mouslim, ou ti ena mem bann kretien, parski dan Lind ena bann kretien, zot vini, ansam zot pas mizer. Bann intervenan finn osi met laksan lor nesesite prezerv linite dan nou sosiete arkansiel. Ot konferans de pres, sa fwa la bann artis, plizier size finn evoke, parmi bann insidan ki'nn pase lor gran konser solider samdi swar dan Sitadel. Lorganizater sa levennman la finn remersie bann otorite ek li dir ki neseser travay an kolaborasion dan kad sa lanket la. Nou ekout Victor Jeneftar, lorganizater gran konser solider. Ce qui s'est passé à la Citadelle, cette intrusion brutale et soudaine, nous a fait peur à tous, à nous organisateurs, aux partenaires, aux artistes et au public, aux 1500 personnes qui étaient présentes dans la Citadelle. Notre première réaction, ça a été bien sûr de s'assurer que tout le monde puisse sortir et rentrer en sécurité. Ces incidents sont donc derrière nous et ne doivent jamais se reproduire. Nous laissons donc la police faire son travail et nous comptons sur les autorités. On a besoin du soutien des autorités et on a besoin de travailler main dans la main avec eux et pas l'inverse. Enn vintenn pei Losean Indien inn evalie zot plan daksion an ka dirzans tsunami dan kad Indian Ocean Wave 2023. Pandan 12 er-d-tan, sak pei inn fer bann similasion a lesel nasional, sak protokol teste, koumadir sa pe arive mem. Stasion meteo finn kominik ler ki bann gro vag pou ariv lor nou bann lakot, pli presizeman midi 50 dan Rodrig, 1 er 32 pou Sin Brandon ek 1 er 40 lapremidi lor lakot sides Moris. Ant 6 er ek 7 er, finn evakie bann abitan de bann rezion a risk. Telefonn enn kou konbien dimoun inn assemble a terin football. Zot, nou amenn zot dan shelter laba, parski nou exersis zordi la. Nou amenn zot laba, parski tou korek. Rodrig finn teste so plan evakiasion dan Gravier, Sin Franswa ek Pointe Canon. Dan Moris, sa finn deroul dan Kat Ser ek Rivier de Galets. Se enn tre bon afer ki gouvernman pe fer, pe omwin ki averti piblik, si demin pou ena enn tsunami, kouma kapav bouze e kouma kapav vinn la pli vit ki posib. Se enn experyans nou pe viv, kouma gouvernman inn montre nou, si zame vreman tsunami pe vini, kouma nou pou fer. E sirtou, kot mo pli kontan ankor, kot inn invit tou sa bann zanfan la. Vi koumsa bann zanfan ti kapav pran zot responsabilite, kan ena sa, kouma dir, ou per mem, me selman dan sa moman la, nou kone ki ena boukou pou vinn sov nou. Indian Ocean Wave 2023, enn lexersis similasion ki'nn fer si zame ena enn menas tsunami dan Losean Indien. Bann loperasion finn koumanse 6 er 15 zordi gramatin. Enn premie alert o tsunami, swit enn seism fiktif ki'nn arive dan rezion sides Jakarta dan Lindonezi. Le National Emergency Operation Command, li pe swiv lasitiasion de pre. Le NEOC finn osi emet bann kominike pou le media pou sansibiliz lapopilasion ek evit lapanik. Tou bann first responders lor terin pou donn soutien bann abitan konserne pou evakie zot lor bann terin ot. Bann local authorities finn mobilize ek zot finn aktiv zot Local Emergency Operation Command ek zot lor terin. Vis Premie Minis, Dokter Anwar Husnoo, finn swiv sa lexersis la avek boukou latansion. Nou gete ki prekosion nou pran pou lapopilasion e nou dir, kan tsunami la inn fini pase e ki bann dega finn ena, enn assessment, ki li elektrisite, ki li CWA, ki li wastewater, kouma sa pou afekte lavi de popilasion dan le zour a venir. Alor, tou sa nou diskite pou fer enn post-event examination, gete ki dega finn ena e kouma nou pou tret sa bann dega la. Apre sa lexersis la, bann abitan ek bann lotorite kone aster la kouma pou reazir swit a enn vre tsunami si zame sa arive. Deor, Mexik pe prepar li pou akeyir louragan Otis ki pe menas Acapulco e ki pe pas kategori 5. Acapulco, kapital touristik Pasifik lor lakot wes Mexik, pe prepar li pou pas dan sok avek sa ouragan la, kot ena bann divan maximum 230 kilomet par er. Nou koz nouvel letan aster. Sitiasion zeneral, enn kouran der plito so lor nou rezion pe okazionn bann tanperatir siperyer a lamwayenn de 2 a 3 degre Celsius. Pou ena osi bann avers lokalize lor sid-wes ek lor sid dan lasware, pou fer bo tan dan lansam lil par laswit. Tanperatir minimal, li pou ant 16 a 20 degre Celsius lor terin elve e ant 22 ek 25 degre Celsius lor bann rezion kotier. Divan leze ek variab pandan lanwit, soufle lor sekter nor 15 kilomet par er demin. Lamer li pou azite odela bann resif avek bann oul sid-wes de lord de 2 met. Mare ot, 22 er 59 ek demin, 11 er 24. Mare bas, 17 er 18 ek demin, 5 er 15. Soley li pou leve a 5 er 31 demin matin. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.